Hola mis mompis, hoy haremos unas deliciosas costillitas. Le echamos medio cuadrito de Maggi y un poquito de salsa de hummus. Revolvemos y este es un nuevo video de cocinando con Carlanga. Agregamos deliciosa salsa de tomate y a revolver. Me tocó aprender a mí porque el chef anda en la trabajación y de hambre no me voy a morir. No olvides seguirnos en nuestras redes cocinando con Carlangas, comparte y deja tus comentarios. Revolvemos bien y dejamos cocinando hasta que se espese esa deliciosa salsa y complementamos con unas deliciosas papas fritas y quedan unas costillas deliciosas. Y a disfrutar de ese delicioso plato. Cuéntame en los comentarios qué tal te pareció.